औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टाटो बच्चो क्लास 7th सब्जेक्ट इंग्लिश तो यथ मज पढ़ा 3 क्वेश्चंस टॉपिक यह पढ़ा तुम पता पत कुन 3 पैराग्राफ पढ़ ओतम रात किस पैराग्राफस तम रात वुचान कि ये थोक यह बादशाह दरित होकुन हो बेल तुम दरित होकुन से भाई ऐ नश 3 सवाल जवाब ाने अगर मे जवाब दिख कह तो मे वन सोद बह नेर तम यी कत कर तो हर आव टक टक कर कुछ नाम दानियल नफरा तो अमिस पन अथ यड़ थप कर खून पे युथ अमन नश वोत यह गो बेहोश यह पे पत्थर यमो कर यमो कोड़ अमिस पलो नबर चटा अत वुच अमिस यम जाय यड़ चटित अमिस खून वारिया लग बादशाहन अमिस पान रुमाल तो पत कोर तोत खून पकान दोबारा कोर बे बंद बे कर ड्रेसिंग यीत काल अमिस खून फिर क्या वुच यम जाय पे ब्रो कुन पढ़ द मैन फेल्ट better and asked for something to drink. The king brought fresh water and gave it to him. By this time the sun had set and the air was cool. The king, with the hermit's help, carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. The man closed his eyes and lay quiet. The king, tired by his walk and work he had done, lay down on the floor and slept through the night. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man lying on the bed was. "Forgive me," said the bearded man in a weak voice, when he saw that the king was awake. "I don't know you and have nothing to forgive you for," said the king. "You do not know me, but I know you. I am the enemy of yours who swore revenge on you because you put my brother to death and seized my property. I knew you had gone alone to see that hermit, and I made up my mind to kill you on your way home. But the day passed, and you did not return. So I left my hiding place, and I came upon your bodyguard, who recognized me and wounded me. I escaped from him, but I should have died if you had not dressed my wounds. I wished to kill you, but you have saved my life. Now, if I live, I will serve you as your most faithful servant, and will order my sons to do the same. Forgive me." The man felt better and asked for something to drink. अमिस इंसान सा होश थोड़ा बहुत गो ये ठीक तो वशी मंगा अमन चन खतर कह. The king brought fresh water and gave it to him. बादशाहन ये आब ओन और साफ आब ओन दिदन अमिस. But this time the sun had set and the air was cool. मगर इस काल आफ्ताब लोसमुत तो आफ्ताब लोसन पत थोड़ा सा सर्द हवा पकान. The king, with the hermit's help, carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. बादशाहन तुल अमिस पीर सन मदद सत तुलुक तम कोर्नस अक साइड हेल्प तुलुक जख्मी इंसान तुलुक तो त्रोक अंदर कन अत वायर मज. The man closed his eyes and lay quiet. इंसान कर अच बंद तो ब्योर छप कर. The king, tired by his walk and the work he had done, lay down on the floor and slept through the night. बादशाह उस थोकमुत सफर करने सत दम चीज कम तन अत शोंग अत पत्थर अत जमीनस पे शोंग ये तो अमिस पे निंदर. When he awoke, it was several minutes before he could remember where he was or who the strange bearded man lying on the bed was. बादशाह ये सुबह वोत बादशाह गो खुशार कह मिनट ब्रोट अमिस ये रोज बादशाह ये जहनस मज अमिस गई पे याद कि बह कत
तो या युस ये दारिल इंसान छु, ये अजनबी इंसान छु, तो युस यथ बेडस पे छु, यु कुस छु, forgive me, said the bearded man in a weak voice when he saw that the king was awake. अमिस वन कमजोर आवाज मज वन दपान मे दि माफी, तो I don't know you and have nothing to forgive you for, said the king. Yus दपान अमिस बह जान थने कह तो बे क्या मे सत कोर बह कह दिमे ऐ माफी. You do not know but I know you. च जानक न मे कह मगर बह जान. I am the enemy of yours who swore revenge on you. बस चोन दुश्मन बोस यहां ऐ बदल हेन, because you put my brother to death and seized my property. तिकाज बस ओसुस यहां ऐ तिकाज ऐ हसा कर ऐ रोट मेनिस बस हसा मोन बोय हसा मोरथन ऐ बे कर सन प्रॉपर्टी यूस कर बंद. I knew you had gone alone to see that hermit, and I made up my mind to kill you on your way home. मे हसा पता कि छु कुन जुन गोमुत अमिस पीरस समखन, तो बस दपान युथि और वापस फेरक तो बस मारत ऐ. But the day passed and you did not return. मगर ये दो गो च न वापस और कहीं. So I left my hiding place and I came upon your bodyguard. तो मे हसा कर मे त्रो ये चूर बिहित चूर जाय द्रास बह नबर, तो अत हसा वुच मे चोन बॉडीगार्ड who recognized me and wounded me. यम बह पछोनस तमी कोरनस बह जख्मी. I escaped from him but I should have died if you had not dressed my wounds. तो बह बचायास तत आयास चलित आज बह तत, मगर बह हसा मोमुत अगर न बह मे यमन जख्मन ड्रेसिंग करित कह. I wished to kill you. बह यहां च मारन and you have saved my life. मगर चे बचोमस मेरी जिंदगी. Now if I live I will serve you as your most faithful servant. मगर अगर बह जिंद बह रोदस बह आस चोन वफादार नौकर बन बह चोन. and will order my sons to do the same. पत कर पन्न नीचन ते ये ऑर्डर कड़ बह तमन हुकुम दिम बह तमन कि तुह हसा करो बनो अम सुन नौकर, मे दिस माफी. तो तथो बचो इंजो पे करो इंशाअल्लाह रहमान पगह दियो तोतम इज्जत. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू.